Salam alaikum, bonjour à tous, j'espère que vous allez bien. Me voici avec une nouvelle vidéo pour la recette de confiture de fraises. Herkese selamlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu sefer çilek reçeli yapacağız, tam zamanı. Elles sont vraiment délicieuses, elles sont très belles, c'est vraiment la saison. Haydi artık reçelimize başlayalım. Allez, c'est parti pour la confiture de fraises. Dans un premier temps, dans notre casserole, nous allons verser fraises, sucre, afin que les fraises et le sucre se mélangent bien. İlk olarak tenceremize çileklerimizi, üzerine şekeri, tekrar çilek, tekrar şeker, aralarına şekerlerimiz gelecek şekilde dökelim. Nous allons laisser macérer le tout pendant une nuit, au moins 12 heures. Bir gece boyunca suyu çıkana kadar bekletelim. İdeali 12 saattir. Comme vous pouvez le remarquer, j'ai dû changer de casserole car l'autre était trop petite. Donc ça allait vraiment empêcher que le jus s'évapore. Fark ettiyseniz tenceremi değiştirmek zorunda kaldım çünkü öbürküsü gerçekten çok küçüktü ve bu da suyunun bırakmasını engelleyecekti çileklerimin. Artık şimdi suyu çıktığına göre karıştırıp ocağa alıyorum. Une fois avoir bien mélangé, je le mets sur la gazinière à feu moyen fort pour le moment. Et au tout début de ma cuisson, je mets quelques assiettes au congélateur pour régler la consistance de ma confiture. Reçelimi ocağa koyduğum andan itibaren birkaç tabak buzluğa yerleştiriyorum ki pişme aşamasında kıvamını kontrol etmek için. Après une ébullition environ de 20 minutes, je récupère mes fraises pour les réserver de côté. Çileklerim 20 dakika piştikten sonra bir kaba alıp kenarda bekletelim. Bu arada suyumuz koyulaşana kadar kaynamaya devam etsin. Pendant ce temps, laissez bouillir notre jus jusqu'à que ça épaississe. Je récupère une assiette que j'avais déjà mis au congélateur et je fais le test parce que ça paraît liquide mais une fois refroidi, ça va être super épais. Donc faites attention, ne vous fiez pas aux apparences. Videomun başında buzluğa tabak koymuştum. Onun bir tanesini alıp kıvamını kontrol etmek üzere bir damla akıtıyorum. Emin olmak için tekrar buzluktan bir tabağımı çıkarıp bunu o tabağımın üzerine döküp tekrar kontrol edeceğim. Je vais maintenant prendre une autre assiette de mon congélateur, verser ceci dans cette assiette et pour être sûr que la consistance est correcte. Comme vous le voyez, pour moi c'est bon. Vraiment, la confiture de fraises, faut pas se fier aux apparences parce que ça peut paraître très liquide et une fois bien froid, c'est super épais et c'est pas bon. Personnellement, moi j'aime pas quand c'est très épais. Benim için bu kıvamı çok iyi. Çilek reçelinde sürekli kıvamını kontrol edin çünkü çok sıvı görünüp de soğuduktan sonra çok koyu olabilir. Ben katı reçelleri fazla sevmiyorum, bu yüzden sürekli buzluktan çıkan tabaklarla test edin. Une fois avoir obtenu la consistance souhaitée, je transvase mes fraises. İstenilen kıvamını elde ettikten sonra kenarda beklettiğimiz çileğimizi tenceremize aktaralım. Çilekleri bu şekilde kenarda bekletmek zorunda değilsiniz. Aynı anda sonuna kadar pişirebilirsiniz. Fakat çilekleri kenarda bekletmeden reçeli uygularsanız çilekleriniz çok sertleşir. Bu şekilde yaparsanız çilekleriniz yumuşak kalır. Tercih size kalmıştır. Vous pouvez très bien, si vous le souhaitez, faire votre confiture sans réserver les fraises de côté. Mais cette technique de cuisson fait en sorte que les fraises soient tendres et mous. Dans le cas contraire, les fraises durcissent. Donc c'est à vous de voir quelle technique vous souhaitez appliquer. Je mets ma confiture dans les boîtes de conserve et je peux les conserver jusqu'à 1 an facilement. Çileklerimi konserveye aktarıp bir seneye kadar hatta daha fazla saklayabiliriz. Voilà ma confiture, je vous montre quand elle est encore très chaude. Je voulais juste vous montrer la différence entre le chaud et le froid. Vous voyez, elle est un petit peu, elle est assez liquide. Size çok sıcak olan reçelimi göstermek istiyorum. Şu an gördüğünüz gibi çok sıvı görünüyor. Fakat soğuduğu zamanki farkı göstereceğim size şimdi. Voilà le lendemain matin au petit déjeuner. Vous voyez comment la consistance a épaissi, c'est pour ça que je vous dis de faire attention et à vérifier systématiquement la consistance. Şimdi ertesi gün kahvaltıya reçelimin nasıl kıvamı koyulaştığını fark ediyor musunuz? Rengi mükemmel, la couleur est magnifique. Dans certaines recettes, vous verrez qu'on incorpore du beurre et du citron pour que la couleur soit super claire et brillante, mais vraiment une confiture, une vraie de vraie confiture se fait que avec le fruit et le sucre. Bazı tariflerde çilek reçelinin içine tereyağı ve limon eklenildiğini görürsünüz fakat bunun renginin parlak olması için inanın hiç gerek yok. Gerçek reçel için
Gerçek reçel yapımı için sadece meyve ve şekere ihtiyaç vardır. Başka hiçbir şeye değil. Tariflerimi beğeniyorsanız lütfen beğeni tuşuna basıp abone olmayı ihmal etmeyin. Afiyet olsun.